pues las condiciones actuales de la laguna no reflejan el decreto enviado por Cavazos Lerma. ¿No sabes quién es Cavazos Lerma? Fue el gobernador de Tamaulipas de 1993 a 1999. Así es, esta idea lleva ya más de 32 años. Así de lento puede llegar a ser la respuesta de las autoridades. Sin embargo, aunque la idea de esta estrategia llamada Plan de Desarrollo Municipal de Reynosa 1996-1999, en cuyo periodo estuvo en el cargo el alcalde municipal Oscar Luber de 1996 a 1998, y en un periodo fugaz Gerardo Higareda Adam en 1999, muy cercano al gobernador Cavazos Lerma, quien tenía una chaqueta mental de hacer un canal intracostero, conectando el río Bravo y el río Pánuco para el tránsito de mercancías, pero esa es otra historia. El alcalde transitorio Higareda Adam, una tarde común y corriente, se vio rodeado por ministeriales en la presidencia municipal